Yawqha nar-eu dawqcawq ma-awr heugar jawr nae, ไลฟ์สด ไลฟ์สด nar-awq-eu, yawqha nar-eu khoertav Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer dawqcawq ma yawqha nar lafkhoer, nar, ngaq tsawrmyanr nar, aqtav laer kur ma-awr nar, aqdui aqca nar bi tser, nar, sarkir yakaq ma-awr ma-awr. Teumirnae, ngaq-euq garkawv aqjeq nga aqjeq kamq-anr nga nar-eu jeq, heugar jawrle ngae ngar jawrbae daeqle ngae-awr, aqkuir nar-awr nae nar, nuijan-anr lafkhoer jawrle nar, gar jawrle ngae tiqjawr, yawr shaq-awr ngaq gharduq nar marma can maqaer, can maqaer nar, gar jawr nae tiqhaeq jawrjawr jawr nar, Miqyaer nae lavsav taqnaeq naeq-awr khoerjeq cannya lar-awr nae nar, gar mrnya, yawmuiq paq mrnya lar mae. Teunar maqtser nar, ngar gar jawrle nae tiqhaeq jawr ngae, gar maqjawr le-eu nae ngar jeq ngaq-euq cawq-anr bae, ngeurbaq pardav nae, ngeurbaq pardav nae, gar jawrle-eu nae, ngeurbaq maqcoeq khof naeq nya-awr ngaq cawq bae aryamq keuvlar ngae nar, Miqyaer guiqlanq shar ma nar, Miqyaer guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer nae ngaq nyir ghaq-anr bae, ngaq nyir ghaq-anr bae, oejeq gar yabi bimr, ba cawqtaf maqter bidov nae bimr nae bimr nya-awq. Teumirnae, aqyawf nae ngaq-anr bi bifnaeq laf-awr nae, oejeq ngaq cawq-anr bae, yov coeq khof naeq-a. Teumirnae, jan lafkhoer jawrle-eu lof-aer Miqyaer ngaq bae bosav nmr ma laer garmawr-a mae-awr nar, ngar aqkuir nar maqaer, ngar noeqshaq ngae, ngaq cawq-anr bae aqdui janr nae bikhof naeq nya nga laer sharnoeq ngae khawf tiqjawr aqyawf ngaq cawba naeqlaf-anr nae, garma pandanr naeqlaf-awr, jan lafkhoer guiqlanq shar-awr nae, aqyawf-anr tanqshar nar aqyawf garma panmaeq naeqlaf nga laer bae heulof siqlar nya-awr, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof naeq mawf ma. Teumirnae, yawqghaq navluf-awr jeq Miqyaer-anr tanqshar ngae tiqjawr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae garma pandanr naeq nya mae lawr laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf, nuisar of-eu.